Siyempre, girara maugma kita Kapasko na. Ilaw pero mga dekorasyon sa gabos na kwato pati manditi sa virtual na kinabahan. Namamate ko ang mga tugtog pang Pasko, garo ang marulukso ang mga tao. Face to face na klase, Pero ayos lang ang igwa kita agihan para mamatian ta ang Pasko sa taonin. Pandemya Kisaro sa pagserebra dahil mamundo dapat maumalang kita. Para iba na ipamatikta ang Pasko sa gabos na biyuin nyo. Narakitan pagkamuot sa malipot na paros, asan sa nagmumuot sa tuyo. Di darakit sa likod kang mga panis, asin sa kahirap tapo pamilya. Banggap imata na marana, pero pag-abot tururok sa misa. Pero ito ang pinakamaugmang Pasko sa gabos. Kung wala lang ki-pandemya, para gabos maugma. Pero ayos lang ang igwa kita agihan para mamatian ta ang Pasko sa tahaw. Pandemya Kisaro sa pagserebra dahil mamundo dapat maugmalang kita. Iba na ipamatikta ang Pasko sa gabos na biyuin nyo. Di pa matik sa gabos na biyuin nyo. Ang Pasko sa virtual na, Ang Pasko sa virtual na kinabahan. Botani na itaw-ta ang tinang kaugmahan. sa gabos na mamundo. Sa gabos ng mamundo. Pero ayos lang ang igwa kita agihan parang mamatian ta ang Pasko sa tahaw-nin. Pandemya Nakisaro sa pagserebra dahil mamundo dapat maugmalang kita. Para iba na Ipamatita ang Pasko sa gabos na biyuin mo. Masaunan mga tamburin, o ibahili ang iritasin. Masarap ay sa pagkarantanin, pagpasko para dahil ang amin.